Lero pa Nyasa VoiceBox, Mphunzitsi Katakwe kuchokera ku Independent Voice Malawi akuti ngati a Chakwera atenge running mate kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party, munthu amene amutenge ndi olemekezeka mayi Abida Mia. Akafuna kutenga munthu wa chipani china akutitu atenga olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Bizwick Usi. Kumeneko ndikuganiza kwa a Mphunzitsi Katakwe. Komanso iwowa akulankhula zambiri zochemerera chipani cha Malawi Congress Party ndipo timati akamaliza mwachizolowezi timakupemphani kuti musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. So pano pa Independent Voice Malawi Group phunzitsa a Malawi, ndabwera ndi santhule nkhani zosiyanasiyana, koma ndiyambe kaye ndayankhula mawu awa motengeranso ndi kafukufuku wanga mmene ndafufuzira. Ndaona kuti ku MCP amene akhale running mate wa Chakwera akhale mayi Bida Mia. Ngati atenge ku chipani komweko ziyende chocho. Zikakhala zoti atenge ku chipani china, ndiye kuti a Michael Usi ndi amene akhale running mate wa Chakwera. Mmenemo ndi mmene ine ndaonera. Sindinayika anthu atatu chifukwa ena akumatenga mayina pana atatu, mayina four aka pa mayina fourpo akalondola zina limodzi ndikumazitama m'magulumo, ife timaziwa, ife timapanga chochi. Ayi, oziwa amatenga zina limodzi. Ngati ine Phunzitsi Katakwe, kuti musimikize kuti inedi ndi phunzitsi wa Malawi, ndimapanga kafukufuku, mayi Bida Mia ndi amene akhale running mate wa Chakwera. Ngati atenge kunja, ndikuti atenge Michael Usi. Independent Voice Malawi Group ndi zimene yayankhula. Ndiye zikakhala apa zokhuzana migwirizano imene ikukambidwa kukambidwa iyi, chifukwa nkhani ikadalipo. Komano zikanakhala anthu ena akuona ngati mgwirizano ungakhale wophweka ngati mmene udakhalira wa 2020, ndiye ndithandauze bwino, ndisanthule bwino pamenepa. Mgwirizano wa 2020 sudavute kuchitika chifukwa choona kuti chipani chimene chimalamulira dziko pa nthawiyo cha DPP chimazunza Amalawi kwambiri, komanso chimazunza anthu azipani zosiyanasiyana. Izi zidapangisa anthu azipani zinazo kuti apite kokagwira ntchito ndi chipani cha MCP kuti ufulu wawo ukhale chimake. Komanso Amalawi ena osatira zipanizo anakakamiza zipani zawo kuti zipite zikapange mgwirizano ndi chipani cha MCP kuti Amalawi zachose chipani cha MCP, chachose Amalawi pamavuto, mavuto amene anatibweresera a DPP, chifukwa muziko muno munali mavuto ochuluka kwambiri. Chipani chake ndi cha DPP chimene chimazunza Amalawi muziko muno. Ndi chifukwa lero lino ulamulowu zinthu zikuyenda bwino. Zikanakhala kuti sizikuyenda bwino dziko li, zinthu zikanakhala kuti zikuvuta mmene inu mukuneneramo, ndiye kuti mukadaonanso Amalawi omwe aja akukakamiza zipani kuti zipite zikapange mgwirizano ndi chipani china. Koma chipani chake sikuti chikadakhalanso cha DPP chimene chidachosedwa chifukwa choti chimalephera kuyendetsa dziko lino. Koma Amalawi m'malo mwache akuona zabwino zimene akuchita Chakwera. Ngati zoyipa zilipo mu dzikomo, sitingakane kuti mavuto mu dziko mulibe. Mavuto inde alipo, koma Amalawi ali ndi nzeru, simungauze zochita. Amalawi akudziwa chifukwa chimene akugonera ndi njala. Amalawi akudziwa chifukwa chimene akugulira fetereza modula. Amalawi akudziwa chifukwa chimene katundu akukwerera mitengo. Izi ndi zifukwa zimene Amalawi sangaloze chala president. Zifukwa zimene angaloze chala president ndi kubwezeretsa njanji, masitima kuyamba kuyenda mu dziko muno, kubwezeretsa ma mega farm mu dziko muno, kumanga zipatala komanso ma school block komanso manyumba a polisi, komanso kumanga misewu yolimba, ma stadium. Zimenezo, kuphatikiza pamenepo mankhwala chipatala, zimenezo ndi zimene anthu angaloze president uyu. Mukhoza kuona kuti ndi zinthu zabwino zokhazokha zimene zili pamenepo, zimene apanga Achakwerawa, zimene Amalawi akuwayamikira Achakwera kuti akwanirisa masomphenya a Amalawi. Ndichifukwa mgwirizano ndikovuta. Ndifaka Amalawiwo sangakakamize anthu azipani zawo, azisogolera zipani zawo kuti apite akapange mgwirizano ndi chipani china chake. Ndizovuta kwambiri, zochitisanso manyazi kuti anthu amene adawononga dziko lino ndi amene akuwauza azawo kuti awathandize pa zisankho zimenezi. Ine sindikumamvetsetsa bwino pamenepo. Wina ndiye wasanduka mneneri wa zipani, ati woyanjanisa zipani, kutengera mwayi umene udalimo mu 2020, chifukwa kuti DPP ikazuza Amalawi, adatengera zipani kugwirizano. Ndikunena tu a Bon Kalindo ndi amene adali patsogolo kulimbikitsa za migwirizano. Nthawi imene sikuti amalakwisa, amalondola chifukwa kuti muziko muno munali mavuto ndipo Amalawi adamumvera. Koma panopa Amalawi sangamumvere Bon Kalindo chifukwa choti muziko muno zinthu zikuyenda bwino. Ndikamanena kuti zinthu zikuyenda bwino muziko muno, ena mumakwiya kwambiri chifukwa kuti zinthu zadula ku Malawiko. Mumakwiya kwambiri chifukwa kuti fetereza wadula ku Malawiko. Mumakwiya kwambiri chifukwa kuti kuli njala ku Malawiko. Nde zifukwa zimenezo Amalawi azisanthula kale, aona kuti si vuto la Chakwera. Ikakhala nkhani yokukwera mitengo zinthu ndi dziko lonse lapansi. Kubwera kwa Covid kudapangisa kuti chuma cha dziko lonse lapansi chivute, zidapangisa kuti katundu akhale wokwera mitengo dziko lonse lapansi. Nkhondo ya ku Ukraine idapangisa kuti fetereza dziko lonse lapansi akhale wodula kwambiri. Nkhani ya njala zapangisa njala kuti idayambika njala chifukwa cha zovuta, nkhani za nyengo, kubwera kwa china Cyclone Freddy komanso Ana ndi zina zoterozo, zimene zidapangisa kuti alimi asakolole chakudya chokwanira. Mungathe kuona ngakhale nkhani yomweyi ya makoponiyo, mmagawa boma limagawa makoponi kwa anthu. Mungathe kuona kuti a DPP mu nthawi yawo amagawa makoponi okwana 900,000, pamene anzawo lero lino a MCP mukuti akulephera, sakukwanirisa, koma anthu amene akupindula ndi makoponi akukwana 2.5 million. Pa 2.5 million po chiwerengero chopungula pamenepo, chifukwa atabwera kumene Chakwera, aliyense anagula fetereza osika mtengo m'Malawi muno. Ndi chifukwa fetereza adali pena paliponse, komanso mvula inagwa bwino, zimene zikuonesa kuti zikanakhala kuti nkhondo ku Ukraine kuja sidavute, anthu achisakutikitana kumene kuja, ndiye kuti nkhani ya fetereza a President aChakwera adayikwanisa. Amalawi zimenezo akuziziwa. Ndiye simungawuze inu a Bon Kalindo Amalawi zochita, chifukwa kuti inu mumatukwana kwambiri boma limeneli, muli ndi mabelo mthumba mwanumo, muli ndi zimilandu zochuluka kwambiri. Mukuziwa kuti Chakwera akangowinanso, milandu yanu ikhala ili kumapeto. Ndiye mukufuna kuti Amalawi mwatengere ku chipani choopsa cha DPP, kufuna kuti Amalawi akupulumuseni inu. Nkhani tu a Bon Kalindo ili apa siyokupulumusani inu. Nkhani ili pano ndiyo wapulumusa Amalawi, kuti Amalawi asadzabwererenso mu ulamuliro wa DPP wankhanza, komanso Amalawi asadzakhalenso mu ulamuliro wina uliwonse oyipa mu dziko muno, koma Amalawi azipitirira kukhala mu ulamuliro umene wa MCP imene yasintha miyoyo ya Amalawi. Ndiye muzidabwa kuti ndi chifukwa chani migwirizano mbuyo mu idayenda bwino, pano bwanji si zipani sizikupanga umodzi? Kuti zipanga bwanji umodzi? Inu simukudziwa kuti umodzi udachitika nthawi ija chifukwa choti muziko mu zinthu zimavuta. Ndiye lero zinthu zikuvuta poti zipani zipite mu gwirizano. Gwirizano tu muonesese bwino anthu tu gwirizano adapanga kale. MCP tuyenda tala Malawi. Ndichifukwa kulikonse kumene kupita MCP kukapangisa misonkhano, kupita kupoto, kupita pakati, kupita kumwera uku, mosemo mukumakhala anthu ochuluka kwambiri, onse kuyambira amitundu yonse m'Malawi muno komanso azipembedzo zonse m'Malawi muno, akuyimba nyimbo yofanana kuti boma lisasinthe, Chakwera apitirire kulamulira dziko lino, akuyendesa zinthu bwino. Inu ndi ndani a Bon Kalindo kuti mulese, mususe chimenechi? Mutu waumawo. Inu simungasusane ndi chifuniro cha Amalawi. Amalawi ngati anena kuti MCP ipitirire, asiyeni Amalawi, alekeni achite mmene aonera, chifukwa kalipo kamene aona mwa Chakweramo komwekonso kamene taona ife a Independent Voice kuphunzitsa Amalawi. Taona kamene aona Amalawiwo. Ifenso ndi Amalawi, musayiwale. Taona zabwino zimene awapangira Chakwera Amalawi mu nthawi yochepa. Sitidakhalepo ndi utsogoleri m'Malawi muno ndikuchulukisa kupanga zinthu zochuluka zabwino mu nthawi yochepa ngati aChakwera amene achitiramo. Mukuyembekeza kuti anthu angakumvereni inu a Bon Kalindo? Inu ngati muli ndi milandu, munayiputa nokha imeneyo, kuba madzi, kuba magesi, zimenezo ndi zanu, mumangidwa kumene, mumangidwa. Chomwe tikufuna ife, MCP ipitirire, Amalawi apitirire kukhala pa mtendere. Komanso ndinu munthu womvetsa chisoni kwambiri a Bon Kalindo, chifukwa inu simungakakamiza anthu azipani kuti apite ku DPP akapange gwirizano. Inu mukudziwa kuti a DPP ndi chipani pachokha, UDF ndi chipani pachokha, UTM nso ndi chipani pachokha. Onsewo cholinga chopanga zipanizo amafuna kuti azalamulire dziko lino. Nde inu a Bon Kalindo mukuyankhula mukuti akukakamira maudindo a UDF komanso a UTM akukakamira maudindo, mamutero onse akanapita kukagwira ntchito ndi chipani cha DPP. Izi tikuziwa kuti mukutumidwa ndi akuluakulu a chipani cha DPP. A Suleiman ayankhula posachedwa pakuti popano 2 days yapitayi ayankhula kunena kuti azipani zina kukakamira maudindo, mamuti agwirane manja, agwire ntchito ndi chipani cha DPP. Pamene inuyo mukayang'anisisa, tonse tikuziwa kuti a DPP ndi amene akakamira maudindo, chifukwa choti president akuti achoke komweko, running mate so akuti achoke komweko. Pamene akakamira maudindo ndi ndani? Ndifuna ndimanena kuti zomwe amayankhula a DPP, zomwe amazichita iwo, zimene amazilalikira ngati akuchita ndi anthu ena. Inetu phunzitsi ndimatero, nthawi ndi nthawi ndimayankhula zimenezi. Tikapita ku nkhani yophanaphanazi, tonse tikuziwa kuti m'Malawi chipani chokupha ndi cha DPP, koma akati aziyankhule amaziyankhula ngati kuti okuphawo ndi azipani zina, pamene okuphawo aliyo. Nanga ni apa Suleiman omwewo akakamira maudindo ku chipani kwawo, omwewo akuayimba milandu azipani zina kuti asakakamire maudindo koma agwire ntchito ndi chipani cha DPP. Kodi ndi phindu lanji limene angapeza a UDF atapita kokathandizira DPP? Ndi phindu lanji limene angapeza a UTM atapita kokapanga alliance ndi chipani cha DPP? Palibe phindu limene angapeza. Mwina UTM yo phindu likhoza kupeza chifukwa choti ndi alomwe, chifukwa UTM ndi chipani cha alomwe, nde DPP so ndi chipani cha alomwe. Zipani zakubanja, tenganani akubanja nokhanokha, akuchimuna ndi akuchikazi, tenganani, pangani alliance yo, koma imene izakhala lomwe alliance, osati alliance yowafunira Malawi zabwino. Angakhale mupanga alliance bwanji, koma Malawi chisankho adachita kale chokavotera Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa muzazitenga kuti chifukwa 2020 zimene zidapanga mgwirizano kuchosa DPP, zidapanga mgwirizano chifukwa kuti DPP imaononga dziko lino. Ndelero dziko likukhozedwa, ndi ndani angalole kupanga mgwirizano? Ndi ndani sapota? Ndani angachinjirize chipani chake kuti chikapange mgwirizano ndi chipani china? Amalawi sadya ndale, Amalawi amadya zitukuko. Boma ndi lomweli. Ndiye ndifuna ndiyankhule pano kunena kuti kukhala kosusa boma sikuti ndikuchitira zinthu limodzi. Kosusa boma koko kuli zipani zina zoyipa komweko, ngati cha DPP ndi chipani choyipisisa kwambiri. Zipani zinazo ndi zoyipa usogoleri, ngati UTM. UTM tikhoza kunena kuti ndi yabwino, koma usogoleri wake ndi woyipa. Daliso Kabambe si munthu wabwino, ndi mbewuso ya DPP imeneyo. Daliso Kabambe ndi amene dziko lino anthu akuvutika chifukwa cha Daliso Kabambe, kuba kwambiri kulu amene uja. Amalawi akuvutika chifukwa cha Daliso Kabambe. Ana aba ndalama nthawi imeneyo ali governor wa Reserve Bank, kusamusa ndalama, kuseseratu. Tikang'ananso ku PP, tikhoza kuitenga kuti PP ndi chipani chabwino, koma usogoleri ndi umene uli wofoka, wakuba. Anaba amayi aja ndalama za Cashgate, komanso kuba ndege, ndalama zinthu kuthawira nazo kunja, umakadyera kunja. Anabwerera kapena atasegulira kuba. Pamene tikayang'ana ku chipani cha UDF, sitinganene nkhani zokhuzana zakubazi. Ndikunenatu za zipani zosusa boma, bola nikoni UDF yo, chifukwa sitinganene kuti inaba chani. Ayi, anaba chani a UDF? Sitingakambe zambiri, lilime langa siliyankhula zaboza. Koma zipani izi zitatu izizi ndi zipani zoyipisisa kwambiri kosusa bomako, zipani zimene zikusogola ndi anthu akuba. DPP yo kuba, kupha, kuzuza Amalawi, kuchitira Amalawi zinthu za nkhanza zosiyanasiyana, zonsezo chipani cha DPP. Chinthu china chimene ndifuna ndiyankhule pano chonena kuti ndifuna ndiziyankhe zipwambwa zina. Pali video imene yaponyedwa kuti MCP inya MCP, chiseko chawapana amabungwa, akuti chifukwa cha amabungwa akunja, amaiko akunja, akuti akhale ayang'anire zisankho zimene zikuchitika ku Malawi kuno. Ndiye ndifuna ndiyankhe pamenepo kuti komatu umbuli si chinthu chabwino. Zisankho zonse zimene zimachitika mu dziko lino la Malawi, amaiko akunja, zisankho zonse zimene zimachitika mu dziko muno, amaiko akunja amakhalapo ndipo amayang'anira. Komanso amaiko akunja ndi amene amakhala patsogolo kuvomereza kuti chisankho chayenda bwino, ngakhale chayineka asadavomereze. Anthu ngati amene aja amagwira ntchito ndi boma lolamulalo, chifukwa akamanena kuti ziko, sanena Peter Mutharika, dziko limayimira president. Akamene kuti dziko lakuti lili pa ubale ndi dziko la ujeni, ndi president yotu dzikolo, president akuyendesa dzikolo ali pa ubale ndi president wa dziko lina. Ndiye ngati dziko la Malawi lili pa ubale ndi mayiko ena, ndiye mayiko aja akuyang'anira chisankho, ndenu musangalale kuti kulibe kubera. Kodi tu mungozivutisa tu zobera zisankhozi? Chipani chomwe chimabera zisankho ndi cha DPP. Mukamayankhula izi, poti system yanu yoyankhula zinthu zimene mumachita, ndiye tinakulowezani kwambiri. Mukamayankhula zokupha, timadziwa kuti okupha ndinu. Mukamayankhula zobera zisankho, timadziwa kuti obera zisankho ndinu. Mukamayankhula zoti azipani zosusa boma kukundikira maudindo, tonse tikudziwa kuti amene mukuzikundikira maudindo ndinu anthu a DPP. Mwatenga president komweko, running mate nso mukuti komweko, kukakamira maudindo. Ndiye mukwanena ena, ndiye ndi khalidwe lanu, muzunzika. Palibe bungwe lakunja kapena gulu lakunja limene lingakuthandizeni pa zisankho zimenezi, koma amaiko akunjaja amakhala mbali ya boma. Boma ndiye MCP yo, chifukwa ndi imene ikulamulira bomalo. Pamene nthawi zaka zonsezi MCP, pamene mwakhala mumayibera MCP mbuyo monsemu, mumayibera, amaiko anali kuti? Anali momo mmalawi ndi amene amavomereza kuti chisankho chayenda bwino. Olo chisankho chimunabera chija, amaiko akunja omwewo ndi amene adavomereza kuti chisankho chayenda bwino. Koma lero sali mbali yanu, chifukwa ndinu anthu opanda khalidwe, anthu akuba. Muphunziratu zambiri kosusa bomako. Si zaka 5 zimenezi, muone nyekhwe. MCP kuzakhala kovuta kuichosa bomamo. Apa mwatutana anthu, mwakaunjika pa Mangochi, alomwe azazana ku Mangochi. Zanga wina wandiuza kuti kwabweratu anthu achilendo boma muno. Alomwe mwazazana Mangochi, mukuti apita Mutharika akudusa kumeneko, mukuti kuipasa moto, azipani zina azichita mantha. Muzione ngati muli ndi anthu. Inu chipani chanu chidatha, mungochita zinthu zokakamiza, koma DPP idatha, olo mutazikakamiza motani. Kumwera kuja, chipani chimene tikuchiziwa kuti champhamvu ndi chipani cha UDF, osati DPP. Olo mutatenga zimatraki zotuta anthu kumakaunjika kumeneko, koma Amalawi akuziwa. Nde apa taona ma running mate osiyanasiyana. Taona a DPP aphonya penalty, nawonso a UTM. Ku UTM kundikuona kuti anthu akufuna chipanichi achimaliziretu, achilandiretu basi, chitheretu basi chipanichi, poti chokutha kale. UTM kumalawi kulibe. Inu a UTM, lowani chipani cha Odya Zake Alibe Mulandu. Enanu lowani ku chipani cha MCP, chifukwa chipanicho chatha. Muchipanimo amene wachitenga chipanicho, amene akuchisogolera, Dalitso Kabambe, ndi mulendo. Uyu Tumbuka apasayu ngati running mate wa Kabambe ndi mulendonso. Alendo ndi amene akuyendetsa chipani cha UTM, kuchitola chipani ichi achionerera, chifukwa mwini wache adamwalira. Ndi chipani cha masiye chipanicho, adachita kulanda ku banja la Chilima. Ndikumanamiza pano Amalawi, hey, MCP, hey, idapha Chilima. Munapha Chilima ndinu, ndichifukwa mwalanda chipani. Ngakhale maudindo mungopasana nokhanokha, alendo nokhanokha chipani. Ndinu anthu opusa kwambiri. Ndakwiya nano. Phunzitsa Katakwe pa Independent Voice Malawi Group, kuphunzitsa Amalawi pamene tikudikirira chipani chachikulu dziko lonse la Malawi, pamene chikatenge mapepala kumeneko, running mate amene atengedwe kumeneko, ndikunena tu ine, si inu, koma ine, Mayi Bida Mia ndi amene akhale running mate wa Achakwera. Ngati zikhale zotenga kunja, ndiye kuti Dr. Michael Usi ndi amene akhale running mate wa Achakwera. Phunzitsi Katakwe popano, Independent.